Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya Itihas of Arakan History Group or biyal ken asó, bála asón? Alhamdulillah, Allar rahmote añí bála así. Añárar hañsé ekkán news loiyaré házir óiyi. Independent news, 3 minute 23 second video. Bangladecor uggwá zatiyo television. Iyóttun onora bábe aró goto hafta dóri Arkanor mazé bibinno zagar mazé Arkan Army de Myanmar senabahini bibinno zagar mazé hamla ókkol gorer. Rohingyar bibinno gramor mazé Arkan Army zere Rohingya beci asé ere obostán gorer, obostán loiye ere Myanmar senabahini hamla gorer. Morot Rohingya gun ahoto, nihoto, górbari oin dóra diyére, agun dóra diyére, zola fora goijjé. Toi asóle ze ziyót asé Rohingya tensionot, sintat, tará komor sóti báfa sinta gorer. Tarár gúm nai, hána háni nai. Hái koum hoi dewana ói zagói. Zará sórif, zará koumor báfa sinta gorer, zará koumi gairot loi ham gorer, ham goríbolla bóbiccote sar, bóbiccote goríbo, tarár gúm nai. Asóle añára beci tensionot, wallah. Ibá uggwá notun uggwá koucól. Asóle ibá uggwá notun koucól. Myanmar senabahini loiyóre Arkan Army loiyóre uggwá notun koucól. Rohingya gramot zaiyóre Arkan Army obostán goríbo, ere Myanmar senabahini zaiyóre hamla goríbo, moribó Rohingya. Toi sorasori Rohingyare to gonohotta gorí no fare, antorjatik bábe ekká dóribo. Eén hoiyóre uggwá thánda mazat toi tará Rohingyare abar notun gorí policy Rohingyar uore use gorer, Arkan Army de Myanmar senabahini. Yar ageu añárare bohu bosór dóri hoi aiyír, ehóno hoór, sámne háyate tákile hoiyúm. Arkan raijjo yián Bormaye Mogore di félaibo. Dóro tuáñra lobe hoóge, eén hoi dim lage dua. Hotá buijjó né? Arkan state, Rakhine state, Arkan raijjo yián Arkan Armyre Bormaye di félaibo. Hotá buijjó né? Ekkán hotá onorare hoóir, onorár sámne báfa sinta goríle faiba, háyate tákile otóba dekíba. Hotá buijjó né? Añárar koumottú zará party uiththé, songgothon uiththé, organization uiththé, honikare honó duc didde no, koumor ham goríbolla uiththé, koumor ham goríbolla uiththé hoór. Tará yó bibinno lekáleki, bibinno hotár maiddome, video battar maiddome hoitó saádde añára nizor koumolla uiththí, nizor hókolla uiththí, nizor raitolla uiththí, nizor odhikarolla uiththí. Toi añára nizor koumor afot bifote tíaiyum. Toi yáttu bifot ar ki óit fare? Ziín Muslimor mazé, familyr mazé soler, yáttu bifot ar ki óit fare? Zaga bozo, cúdu family no, cúdu fara family, hándon, endilla ziín gram hoór eriya. Hé? Yar fore Mondut soille, abar no solibo, to hono guarantee nai, security nai. Ótolla añára zará koumor báfa sinta gorí, koumor activist leader zará asó, honikare hono galali gorídde, goríbar odhikar nai. Koumor khéttre zaiyóre muhábbot loi kissú hotá onorare request goittó mone hoór. Onora zará antorjatik bábe deal goron, Europe country mazé, bibinno country, Australia, Canada, America, Germany, France, bibinno country, Japan. Onora sóthik koumor báfa sinta goró. Kissú Rohingya asé, Busidong Mondur mazé, inora abar Arkan Army de Moge mili, sorkar miliyóre, ibá uggwá notun gorí abar Bangladec muki córonarti banaibálla, refugee banaibálla uggwá porikolpona loiyé. Tará eto taratari onora antorjatik bábe deal goríyóre onora ín bondo goríbar cesta goró. Añára e Bangladecóttu zeddúr gorí fari, Bangladec sorkarore zeddúr hoó foré, eddúr añára e hoi zair, añárattú zeén capacity asé, kortobbo yián añára bazai zair. Onora antorjatik bábe zará bairor countryr mazé activist leader asó, political party ókkol asó, onora yián sóthik gorí báfa sinta goró. Añára yó Bangladecóttun zeddúr gorí fari eddúr sorkarore buzair hoóir, sorkar antorjatik data songstare hoór, antorjatik levelor mazé hoór. Tóile Bangladecór telibicónor mazé niusot onora dekíba laiggó. Tarfore gram dóri dóri hoódde ónone, hasfatalor mazé bótti óiye yían dó hoór, Rumelir mazé hámla gorér, tarfore Rumelittu hámla gorér, ére de Arakan Army obostán gorér gramot, Rohingya gramot, ére de Myanmar senabahini hámla gorér, ar Rohingya e gramot, oinno gramot ére obostán gorér, ére de hámla gorér, ahoto, nihoto hoó, hasfatalor mazé bótti goijjé, Rumeli gram, Busidamor bibinno zagat, endilla hoiyóre sorasori hóbor hoódde ónone. Alhamdulillah, añárar duai kissú bái ettún document sailam diyé, ar ére internet to bondo Arkanot. Beci maincé mehénnot gorí óre, hosto gorí óre, asor mazé kissú document di, intin loi óre, Bangladecor mazé televisionor mazé, Independent Newsor mazé ekkán news gorílam, news óiye onora deikko. To dua goríba, koumor ham ín hon ekzonor no, beggúnottú mili zuli gorá foré. Ei ekzone hono kissú gorí fare de ham no. Ei fañs zonor ham no, ín óile ijtimai ekkán ham. Añí request goijjum nizor koumor ókkolore, leader ókkolore, activist ókkolore, sommanor sáte onurodh goijjum koumor ikká sai, añí hoddin nizolla no, koumolla. Toi koumore usila hísabe basai no faille añára activist leader gorí laf ki, songgothon, party, organization gorí laf ki? Koumor afode bifode zodi añára samne mukabela gorí no fari, koumottún bohu bosór dóri óre songgothon, party, organization uiththé, háyat eddur no óileyo, no faileyo, háyat. Ar uggwá zibá hotá hoór, Mejor obosor prapto Emdadul Islam, sabek Myanmar rastrodut, nirapotta biclecok, nirapotta biclecok, Mejor, obosor prapto Mejor Emdadul Islam, sabek Myanmar rastrodut ebong nirapotta biclecok. Itarar mukóttu hotá iín eno bair no. Itarare help goróinna añárar bútor otóba añára gúri zair. Toi itara ki ere buzi den, fottu Mondu giyé de no. Na, añár maiddome, onor maiddome, ar zonor maiddome fottu songgroho gorí itara telebizonor sakkatkaror mazé hotá iín hoó de, hotá buijjó né? Toi zibá hotá hoór telebizonor mazé nirapotta biclecoggo, Sitangor uggwá bekti, beci bála manúic, añálla dua goríban. Ar uggwá bekti asé Hátazarir Mejor Jeneral Soiyod Muhammod Ibrahim, zibá Sokuriya ek asonottún MP óiye bortoman, bortoman MP óiye. Toi añí senabahinir mazé dirgódin sakrit accíl, kormorot accíl, Hátazarir daitto, Rangamatir daitto palon goijjí, Farbotto Cottogram, Bandorbon, Khagrasori, tarfore tuáñr Maikkonsori, Kaptai, furan uggwá sáñti furan uggwá bekti. Rohingya bicoy loi beci maittá de asé, beci hoiyé de asé. Ehóno gorí zaibo. Beci bála manúic, ekku boyos komitto óiye, boyos óiye. Ere uttú link tulilam, ere faibo onora. Hotá buijjó né? Te añára zodi zeba fare eba zodi kessú Rohingya, songkya Rohingya Arkanor mazé, Busidongor mazé beci songkya mone hoó, añár zana mote Busidongor mazé beci asé, Mondur mazé hom óiye mone hoó. 2017 salor 25 Agostor fore Mondur mazé mone hoó hoimme, tarfore acá gorí no home, Busidongor tola taka beci asé. Añára zodi inore zeba fare eba botti ebare rakí no fari dóli, Arkan gura dara di abar aiga baiddo gorer Myanmar sorkaror dec, senabahini, Arkan Army, nirjaton gore, nipiron gore, kibabe ekkan asole sintar bicoy. Toi itara zodi aizar goitte óile fura Arkan háli ói zaibo. Arkan Armyre raza mari raijjo fai fon gosai diye fon óibo. Toi yián murubbi ókkol onora baba sinta goro, koumor activist leader, zara organization, songgothon, party asó. Kintu añára to hoile no, onora to gat lagibo, furibo. Noóile odhikar nai, tuáñra hon hoinna en hoiba, mane? Ei, koumor afode bifodot tebol uçte ho, koum bifodot foille koumor face honikiya no tiyo. Iín hodin tuáñrar signboard eri. Culture, tuáñrar hodin soritro. Hotá buijjó né, tuáñrattú hoilé duk lagibó. Tuáñrattú ziín kobor zura foré, iín no zuro, koumoré maro, háro, koumoré nizzaton goró. Kobor zuraiyóre ziyán mukabela gorá foré, iínor fostuti nái tuáñrattú. Aijja fostuti táito buli tuáñrattú kobor táito buli tuáñra mukabela gorí faitto. Tuáñrattú kobor nái de tuáñra mukabela gorí no faro. 2024 or mazé koumoré genocide gorer Arakan Army, Myanmar senabahini, iyó mukabela no goille to tuáñra hoñtó goríba. Fottí bosór bosór, en ekkán bosór nái de koumoré zulum genocide no gorer de. Gair koum iín, agura fonda Mog iín, hotá buijjó né? Te e bosóre no goille, e bosóre no goille hoñtó goríba? Dóijjo, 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 ho bosór Rohingya koumottún party, songgothon, organization uthíle, uthíye de, ho bosór óiye? Koumor loi hono kessú gorí faijjó? Onora hoité koumor hók olla, odikar olla uiththé hoór. Añára to yián hoóir, no uçá no hoóir, uiththé hoóir. To koumor loi yián gorá foré yián onora goró. Suk mari boi táile to no óibo. Arkan hoóde yián Bormaye, Myanmar sorkare Arkan Armyre di félaibo, Mogore di félaibo. Háire tákile dekíba, fúniba. Decó elaka foittó tará to kúci, kúci ói no dileyó dite baiddo óibo Myanmar sorkar. Hotá buijjó? Fura Arkan hái félai diyé né. Tiyattor, Mamra, Kokko, Rasidong, Busidong, Mondu, agagura hái félai diyé. Bharotor simanto óite cúru gorí Bangladecor simanto agagura hái félai diyé. To onora ere hadudu kéla hoó, Rohingya party organization onora zará asó hadudu kéla hoó, hotá buijjó né? Onora ere kattari goró ni, tará ore ziyán gorá foré yián gorúk. Mane,